Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Gogo watu amwazama pamodzi ndi mafumu onse amene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Vice President yathu, ndipereke ulemu kwa members onse a Central Committee muli pano, aku NEC, komanso ndipereke ulemu kwa Regional Governor ndi makomiti anu onse aku region, ndipereke ulemu kwa District Governor ndi makomiti anu onse aku district, aku constituency governor ndi komiti anu ya constituency, ndipereke ulemu kwa amayi onse amene amapina pano, anyamata amorao ndaba kumoni nonse muli bwanje. Inenso ndili bwino aseno pakwawo. Bambo anga amagwira ntchito Commercial Bank, ndiye ndili kanyamata kachichepere, ndili standard 6, standard 7, standard 8, timakhala pa nkhotakota. Anala branch manager, ndiye ine naphunzira school palinga, standard 6, standard 7, standard 8 yanga nakaphunzira pa chalo. Chotero kuno kwa Mwansambo ndimabwera nthawi zambiri, timabwera zabula nsomba kumapita ku Khotakota, timapita kudwangwa, maonsewa wandamene ndakulira ine ndili nyamata. Chotero ndikamakuonani ndikuona abale anga, zichemwali anga ndi zichimwene anga. Moni nonse olubanja zichimwene anga nonse. Ndikamaona makolo nonse mafumu ndikuona kuti ndino makolo anga, chifukwa ndine mwana wokulira kuno. Mmene akukulira anaonsewa ndimenenso ine ndinakulira. Anyamata inu ndinamaliza school yanga, ndinafika mpano waka governor wa Reserve Bank ya Malawi, komanso ina pa ndalama ya Malawi kwacha. Inunso school mutsilimbikira mutsapange ngati ine. Masankho apa 16 September ndofunikira kwambiri. Ndi masankho amene tikhale ngati kuti patsogolo kapena tikubwerera mbuyo. Mmene nali Reserve Bank Governor kuyambira 2017 mpaka 2020, ntchito ya Governor wa Reserve Bank ya Malawi ndikuonetsetsa kuti mitengo ya zinthu sikukwera iya. Chotero mmene ndimawawo Governor 2017 Federeza anali 18,000 kwacha, anakhala mtengo omwewo mpaka na 2020 sunasunthe mtengo. Soko wanilima anali 50 kwacha, mmene ndimachoka Governor 2020 anali adakali 20 kwacha. Kabaki kaja ka 10 kg ka mbewu ya chimanga kanali 16,000 kwacha. Koma mmene ndimawa pamenepo, mmene ndimatuluka 16,000 kwacha 2020. Mmene ndachoka Governor zinthu zakwera kwambiri. Federeza wachoka pa 18,000 kwacha, wafika pa banji pacha 160,000 kwacha. Mbewu imene nali 16,000 kwacha pa 10 kg pano yafika banji pano 138,000 kwacha. Sopo wanilima amanali 50 kwacha, lero wafika chani lero 1,000 kwacha. Zinthu mukanthawi kochepa zakwera mtengo kwambiri mwa dzina la chakwera. Zotsatira zake nzonena kuti alimi ambiri anakanika kupeza mbewu, anakanika kupeza Federeza. Wa AIP uja
ambiri sosema ndire zotsatira zake zolima sizinachite bwino chifukwa nthaka yathu idaguka. Ndiye pano aliyense akungodandaula nkhani ya njala. Pakatipa timagonera maungu ndi mphonda. Pano tikuyembekezera mango, tingodikira mango kuti zigonera mango. Ambiri aife pano tikamagona tikungoyesekedwa ngati njinga masosaja. Sopo watula tikukanika kugula sopo, zotsatira zake tikungosamba ngati ubatizo panda sopo basi. Zinthu zakwera mtengo kwambiri. Achakwera tikasankhaso kuti abwerere pa mpando. Saka zina 5 tidziwa kuti fetereza achoka pa 160,000 kwacha. Akafika chani? Akafika 300,000 kwacha. Mbewu ichoka pa 148,000 kwacha. Chimagafika pa chani? 260,000 kwacha. Sopo wanilima achoka 1,000 akafika chani? 5,000 kwacha. Mavuto akhala akukwererabe anthu tikatibulira. Zotsatira zake njala tili nayo panoyi ikhala ikumangopitirira. Achinyamataso ntchito alibe. Ma school fees akwera kwambiri, anthu akukanika kupeza ma school fees. Komanso ma certificate ngakhala amalize akukanika kupeza ntchito. Amalawi akulira kwambiri. Ama business akumakaoda zinthu mokwera kwambiri. Akamakagulitsa sakupeza phindu lina lililonse. Zinthu zakwerati mukugwirizana nane? Zakwera mitengo. Iye ndikatchula chinthu chimene chakwera mtengo. Muzili chakwera mtengo. Muzili chakwera. Muzili chakwera. Mukweza. Simwaopa chakwera. Mufola. Ndiyambe. Muzibikani. Ndiyambe. Chimanga. Chakudya. Chokwera. Chokwera. Chilisonse. Atakwerati pete. Panyumba mundo kalepera ntchito timantane. Business mundo kalepera ntchito timantane. Achakwera baba achakwera. Masankho akubwera pa 16 September. Mbofunikira kwambiri. Tikavotera achakwera tikuponanso mavuto akhala akupitirira. Ena anena kuti ine ndine dzotsa dalitso kabambe. Udokotala wa ine siwakuti mukadwala litsipa, mukadwala malungo ndiye mbwere kwa ine iyayi. Ine sipero sintsiwa iyayi. Udokotala wa ine ngwachuma ndi chitukuko. Dziko chuma chake chikadwala, ife monga madokotala anaphunzitsidwa kuti munthu akadwala muchiritse motere. Udokotala wa ine ndoti dziko chuma chake chikadwala tichikonze chumacho, tichigwiregwire kuti chumacho chichire. Chotero ifai utiyemu tikawamboma ntchito yoyambirira tikagwire ife ndiye yokonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ena anena kuti ndi malemu abingwa Mutharika ndinagwira nawo ngati budget director. Apita Mutharika ndinagwira nawo ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi. Tikawamboma ifai UTM ntchito yoyamba metigwire ife ndiye yokonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale mchimake. Chikakhala mchimake chumacho ndiye kuti mitengo ya zinthu yamba kutsika. Mitengo ya sopo itsike, tizisamba ndi sopo. Mitengo ya fetereza itsike, fetereza mtengo wake usadutse
izi tikakwanitsa pokonza chuma cha dziko lino komanso tidzakhale ndi mafakitare opanga fetereza dziko lomwe lino. Tikapanga zimenezo ndiye kuti mtengo wa fetereza udzatsika sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Komanso mtengo wa mbewu udzatsike, mtengo wa shuga udzatsike, mtengo wa bredi udzatsike, mitengo ya zinthu zonse idzatsike. Ndiye choyamba chimene ife UTM tidzapange kuonetsetsa kuti mitengo ya zinthu dziko lino mitengo yake yatsika tikakonza chuma cha dziko lino. Chachiwiri chimene ife UTM tidzachite tikalamboma ndiye kuonetsetsa kunena kuti programu tinkapanga ndi malemu apingwa mutalika ya fetereza sabusile programu tidzayiyambirenso monga mmene tinkachitira nthawi imene icha ndi malemu apingwa mutalika. Ife tonse tinkapeza fetereza nthawi imene icha tiyambirenso kupeza fetereza ife UTM tikalamboma. Ndiye mbali na fetereza mtengo watsika, mbewu mtengo wake watsika, tayambazo fetereza sabusile programu ndiye kuti amalawi ambiri azikapeza fetereza ogwiritsa ntchito pa ulimi pawo. Chachinapi tikalamboma tidzayika ndalama yokwana 500 billion chaka mu ntchito za ulimi wa mtolera. Ndicholinga tisapititse patsogolo ulimi wa mtolera kuno kwa Mansambo tinkotakota yonse tili ndi nyanja yathu ya Lake Malawi, tilinso ndi nyanja yathu pafupi pachiyapa, komanso tili ndi mitsinje yambirimbiri kuno. Tidzalimbikitse ulimi wa mtolera, tili ndi tsiwi kumtundako uko, tilimbikitse ulimi wa mtolera. Tidzagulitsane ndi kupatsana masola pump, matrailer pump ndi kupititsa madzi madera athu, tilimbikitse ulimi wa mtolera. Ndicholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikakhala ndi fetereza yotsika mtengo tikupereka fetereza wina wa sabuside, mbewu yatsika mtengo, talimbikitsa ulimi wa mtolera, tikulima kawiri kapena katatu, tidzayamba kudya katatu, aliyense adzayamba kudya katatu. Ngokwe zilalika munthu yemwe ali mabingwa mutalika zicha zibwereranso nyumba iliyonse kuti ifoza National Statistical Office akunena kuti amalawi ambiri mukayang'ana amaoneka ung'ono wakeyo sikuti achita kufuna kuti aoneke ung'ono ya koma chakudya chikusowa. Apa ndinazo na office amalawi ambiri akuti ndafupi osabi kukupika achita kufuna iyayi mena amakula zakudya zimasowa ndiye anakanika kutalika ngati chimanga cha hybrid. Koma apa tikakonza nkhani ya fetereza, tikakonza nkhani ya mbewu, tikakokhaso ndi fetereza sabusile program ndikulimbikitsa ulimi wa mtolera, kumalima kawiri katatu ngokwe zabwerera tidzayamba kudya katatu, matupi athu adzatsumbuka kukhala majiant osadisongatizira iyayi. Chachiwiri chimene ife UTM tidzachite tikalamboma ndiye choyika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare. Tikufuna tidzakhale ndi mafakitare a madera kuti zilizonse tikulima m'madera mwathumo pazikhala fakitare yokula zimenezo ndikuzikonza. Monga tili ndi Ilovo factory, tikalima nzimbe zimapita ku factory ya Ilovo. Tikufuna tidzakhale ndi mafakitare kuno timalima tomato ambiri, pakhale mafakitare okula tomato ndikumapanga matomato pure. Tili ndi zipatso zambiri kuno, pakhale mafakitare okula zipatso ndikumazikonza bwinobwino. Kuno timalima chinangwa chambiri, pakhale mafakitare okula chinangwa ndikumapanga starch ndi zina zotero. Timalima mpunga wambiri kuno, pakhale mafakitare omagula
bwino mapakitale onsewo tiyapange akale amadera chili chonse tikulima ife kudera pakale pakitale yake yokula zinthu zimenezo tikakhala mapakitale onse aja anyamata inu konsekani mutapeza ntchito zambiri zankhaninkhani m'mapakitale. Chachitatu ifa UTM tikalamboma zimene akupanga kumangochi somapanga ulimi wa nsomba wa makejes zimene zija tizipanga pa nyanja yonse ya Malawi kuti tikhale ndi madera osiyanasiyana omapanga nsomba za makejes zimene apanga kumangochi kucha zimene tizapange tidatsegula development bank yomathandiza iwo wonse amene afuna apeze ngongole yokuyambitsa makeches ansomba pa nyanja pacha zimenezo tisawathandize kuwapatsa zipangizo za makeches pa ngongole ndikuwapangitsanso upangiri wokuti angapange bwanji kukhala ndi nsomba za makeches pa nyanja zimenezo akupanga ndi amadeko tionetsetsa alimi ambiri akupanga zimene madeko achakupanga chotero alimi ansomba inu mmapanga nkhani za nsomba za business musadandaule ifa UTM tikalamboma tidzalimbikitsa ulimi wa nsomba pa nyanja ya Malawi pa Lake Chirwa pa Chiya ndi madera ena onse kumene kuli madzi tidzapange nsomba za makeches. Chachinayi ifa UTM tikalamboma monga anzathu aku Kuwait, Saudi Arabia analemera ndi migodi ya mafuta ife tikudziwa kuti pa nyanja ya Malawi apa pansi paja pali mafuta ndi gasi ndiye ife UTM tikalamboma tidzapeza njira yolowetsa mapaipi pansi paja apite akapope mafuta ali pamene paja abweretse kuntunda tikhale ndi marifineries kuntunda uko tiyambe nkhani ya migodi ya mafuta muno Malawi monga mmene alemerera anzathu aku Kuwait, Saudi Arabia ifenso tikufuna tikhale ndi migodi yakuno ku Malawi ya mafuta nafenso tilemere ndi mafuta athu chotero tikuonjezani anthu akwamwa nsambo kuno UTM ikalamboma idzapititsa mapaipi mmene mucha tidzasamala kuti tisalonge nyanja yathu zabwinobwino ilipo tekinoloji mapaipi adzabwera kumtunda bwinobwino azipopa mafuta akapopa mafuta ifeyo nkhani ya mafuta ya magalimoto tidzayikonzeratu kopheratu chifukwa dziko lomwe lino tidzakhala ndi marifineries omatenga mafuta athu pa nyanja yathu ndi kumawakonza zimenezi zidzabweretsa ndalama zambiri kuno ku Malawi komanso ambiri adzapeza ntchito mu ntchito ngati zimenezi. Chija namba 5 ifa UTM tikalamboma tidzalimbikitsa kwambiri ntchito zokopa alendo tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Nyanja yathu ya Lake Malawi ndi nyanja yokongola kwambiri muno mu Africa monse ndiye namba 3 kukula kutambalala muno mu Africa monse tikuwakala tidzakonza madera onse ambali mwa nyanja powapatsa misewu yabwino magetsi abwino pokonza nkhani za madzi mahotelo abwino amene adzakhale the entire coastline ya Lake Malawi ndi madera ena. Ntchito zimenezi zidzabweretsa mwayi wa ntchito kwa achinyamata ndi achisungwana mbiri dziko lino la Malawi ndi kuno kwa mansambo. Chotsiriza ifa UTM tikalamboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Lero makonsolo amangopatsira 3 billion kwacha 5 billion kwacha ndalama yochepa kwambiri sangathe kupanga nayo chilichonse. Ifa UTM tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku ntchito za makonsolo. Chonero konsolo yankhotakota ikalandira ndalama imeneyi 100 billion kwacha ikonzere misewu yonse yamuno mu nkhotakota chaka ndi chaka azidzalandira 100 billion kwacha akonze misewu yonse yamuno mu nkhotakota aonetsetse masukulu onse amuno mu nkhotakota kuyambira mkomaphala ma primary schools ma CDSS ma secondary schools wonse akonze
akonzera bwinobwino akonzera zipatala zamuno munkhotakota akoko amanena pamasambo pano chilibe chipatala ndi ndalama zimenezi atsamangire chipatala pano pamansambo komanso zipatala zonse zamuno munkhotakota ndi ndalama zimenezi atsakonzere komanso pali nyumba zina zimene magetsi sanapite ku nyumba zawo madzi aukondo sanapite ku vyumba kwawo chotero ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha akonsolo ya nkhotakota apititse mapaipi amadzi konse kofunikira mapaipi amadzi apititse malaini amagetsi konse kofunika malaini amagetsi chotero pa 16 September mukavotera UTM idzaike 100 billion kwacha kukonsolo ya nkhotakota akonse nkhani ya misewu akonse nkhani ya masukulu akonse nkhani ya zipatala akonse nkhani ya magetsi akonse nkhani ya madzi ndife tonka UTM tikuonjeza zimenezi kotsakoza dziko lino ine ndingathe kutsimikizirani chifukwa ndakhalapo budget director mu nthawi ya malemu apingwa Mutharika tikudziwa kokatenga ndalama zimenezi ndikudzapanga chitukuko ngati chimenechi chotero pa 16 September masankho amenewa ngofunikira kwambiri dziko lathu likoza kupitirira kuwonongeka ndi kukwera kwa zinthu kapena tikoza kukonza kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino dziko lathu chativuta ndi nkhani ya zachuma tiye tikasankhe akadaulo odziwa nkhani zachuma athandize kulikonza dziko lino ndi chuma chake chotero pa 16 September mukakalowa mu voting booth mukangoyang'ana nkhope imeneyo mukayang'ana dzina limenelo mukayang'ana chizindikiro chimenecho ndiye mukakalowa mmene mucha mukayang'ana nkhope imeneyi mukayang'ana chizindikiro chimenechi mukawamene mucha mukangoti chani mukangoti chani chotero abayanga kuno kwa mansambo pano pembeni pa 16 September mukapita kokavota mukapotere UTM mukapotere UTM tikonze chuma cha dziko lino mitengo ya fertilizer itsike mitengo ya mbewu itsike tikhale ndi fertilizer subsidy program tilimbikitse ulimi wa nthelera tizilima kawiri tizilima katatu ngokwe samunthawi malemu apingwa Mutharika zibwererenso tizidya katatu pa tsiku titalike tonse tikhale ndi mathupi abwino komanso mukapotere UTM mitengo ya zinthu itsike shuga mtengoke utsike tizimwatiye sopo mitengoke itsike zisambira sopo zina zonse mitengoke itsike mukapotere UTM tisayambe mgodi wa mafuta posachedapa mukapotere UTM tisapange mafish cages tisapange ulimi wa nsomba wambiri tisapanga ndalama zambiri mukapotere UTM tikhale ndi mapakitale ammadera atiya matalino muzalemere ntchito mapakitale amenewa mapakitale okonza chinangwa into starch mapakitale okonza mafoods into juices okonza nkhani ya tomato puree ndi zina zotero mukapotere UTM tidzalikonze dziko lino nkhani zokopa alendo zisatipatsa ndalama zambiri mukapotere UTM kuti dziko lathu liyambe kutukuka ndikupita patsogolo ndikunyalireni ino abale anga kwa mansambo kuno mulibe choice mukwenera kukapotere ine mbale wanu mukapotere UTM mukatipotere tonse a UTM ndikunyalireni ndikuthokozeni Mulungu akutsogolereni akusamalireni zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.